Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Котьку но программаез кутскыку малпасько удмурт кыл сярысь. Шонергес вераса, анай кылын шонер но чебер вераськыны быгатэме сярысь. Уг ваты, ӵемысь мылкыды куашка, шӧдӥсько ке, вераськонам трос гинэ ӟуч кылъёсты пыртӥсько шуыса. Юнме та малпанъёсы бордысен ӧй кутскы. Таиз программалы дасяськыкум син улам шедиз кат ӵектос. Сое Владимир Жириновский но солэн партиез дасям. Со герӟаськемын ӟуч кылэн чылкытлыкеныз. Жириновский ӵектэ адямиез уж интыысьтыз мозмытыны яке штраф тырытыны ӟуч кылэ кунгож сьӧр кылъёсты пыртэм понна. Тае улонэ пыӵатыны, малпасько, туж шуг луоз, но тунсыко. Удмурт кылъя но сыӵе куронъёс пуктэмын луысалзы ке, мон ужасал на меда та интыын, яке ужасал ке, уждун басьтысал меда, ваньмыз штрафъёсы кошкысал дыр. Шонер вераськыны, шонер гожъяськыны, валамон, асьмедо дышето школаын. Кылем арысен ни вераськонъёс мыно, та удысэз бадӟым воштӥськонъёс возьмало. Кин тодэ, та быгатонлыкъёсты но басьтон понна гинэ но оло коньдон тыроно луоз. Воштӥськонъёс выль катэн герӟаськемын. Мар возьма тодон-валан удысэз? Кенешыны ӵектӥсько дышетӥсьёслэн элькун профсоюзэнызы кивалтӥсен Владимир Векшинэн. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Владимир Васильевич, тани элькунысь анай-атайёс туж но туж зол кышказы тӥни та выль закон кутэмен, Закон об образовании. Закон об образовании кутэмен, нылпиосыз лыдӟиськыны но гожъяськыны но табере дун тырыса дышетозы шуыса. Со шонер-а? Ӧвӧл, со шонер ик ӧвӧл, та законъя, та выль законъя вань образование в пределах государственного стандарта, конечно, луоз дунтэм. И со стандарт предполагать каре определённое количество часов математикая, кылъёсын, ӟучен но, удмуртэн но, и мукет предметъёсын в пределах стандартов дунтэм луоз. Анай-атайёс мар понна тырыны кулэ луозы тӥни та выль закон луыса? Мар понна тырыны, ну, мон малпасько, что может воштӥськыны, кызьы ай сое шуо, родительская плата за посещение детских садов. Соиз, да, соиз возможно. А школаосын, ну, тырыны луоз за дополнительные занятия, кызьы шуо. За углублённые курсы, элективные курсы, озьы тӥни. Ну, со понна али но тыро. Али но тыро, да. Бюджет интыос, вылӥ дышетсконъёсын бюджет интыос ӧжытгес кылёзы? В перспективе, да, ӧжытгес кылёзы. Но кызьы мон малпасько, со соответствовать луоз демографической ситуациялы. Дышетӥсьёслэн профсоюззы, тодӥсько, туж трос ӵектонъёсын потылӥз. Тӥни со ӵектонъёс ӧжыт ӧй вал. Шуом, ӟуч сямен вераса, туж принципиальнойёссэ. А принципиальной ӵектонъёс вал сыӵеесь, что туннэ дышетӥсьёс, кудӥз ужало сельской школаосын, басьто, кызьы ай со шуиське, льгота по оплате коммунальных услуг, ӟуч сямен шуом ини. Нырысетӥ вариантын, та законопроектын со льгота ӧй вал. А али со пыриз, ну, благодаря усилиям профсоюза, шуом. Ну, ӟуч сямен шуом. Собере туж трос дискуссиос вал льгота котырын, сыӵе льгота котырын, кудӥз нимаське право на досрочную пенсию педагогических работников. А али со тоже, та льгота тоже пыриз та законэ, да, тоже сохранилась, кызьы шуисько. Вань выль гарантия дышетӥсьёслы, что соослэн шорлыдъя уждунзы должен быть не меньше, чем шорлыдъя уждун экономикаын регионлэн. Милям Удмуртиямы, допустим. Али дышетӥсьёс рос-прос уждун басьтон понна одӥг ставка гинэ уг басьто, басьто кык ставка, кык но ӝыны ставка. И быдэс нуналэн соос ужало школаын. Со проблема вань, и со проблема пока кыле, со пока проблема кыле. Милям вал сыӵе предложениосмы, чтобы со уждун должен луыны одӥг ставкалы гинэ, 18 часлы, в соответствии с нормативами. Но посредняя ставка должен луыны, ну, как минимум, одӥг но ӝыны. Одӥг но ӝыны и плюс ещё классное руководство, соиз, таиз вообще. Берпуметӥез юанэ мынам герӟаськемын гуртысь школаосын. Гуртысь школаос, пичи гуртъёсысь школаос ӵемысь ворсасько. Анай-атайёс со сярысь огшоры гинэ солы верало. Всё, школа ворсаськемын и всё. Али выль законъя, мон валасько, сельский сход люкаськыны кулэ, да, и аслэсьтыз малпанзэ вераны кулэ. Да, да, да. Та законъя сельский сход должен малпанзэ вераны. Малпанзэ вераны обязательно должен кулэ. И администрация обязана создавать комиссии. Куд комиссие должен пырыны и гуртысь калык. Да, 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 гуртысь калык тоже. Азьло нош кызьы вал со? Ну, азьло со тоже должен луыны вал через решение схода. И мон малпасько, что в большинстве случаев просто та законъёсыз пижай. Улонэ ӧз пыӵало, малы ке шуоно, адямиос просто правосэс уг тодо, эрикрадъёссэс уг тодо. Да, да, да. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, юанъёсмылы валэктон сётэмды понна. Тау. Нош али арнялы йылпумъянъёс. Кутскеме потэ тани мар бордысен. Кун Дума нырысетӥ лыдӟонын выль законопроект кутӥз. Со улос кивалтӥсьёсты быръёнэн герӟаськемын. Закон кутэмын луиз ке, элькун йырез шаерын улӥсьёс уз быръе. Кандидатураоссэс ӵектозы партиос. Соос пӧлысь куиньзэ быръёз Россия президент но ӵектоз Кун Кенешысь депутатъёслы. Быръёзы ини соос. Асьмелы элькун торез быръыны кылем арын гинэ луонлык сётэмын вал. Табере выльысь сое талалозы. Валэкто тани тазьы. Йӧскалык республикаос асьсэос пе та воштӥськонэз куризы. Вот тӥни сыӵе со Россия кунлык. Эшшо одӥг кивалтӥсь, со быръемын ни, ужаз ни ар ӵоже. Таяз учыре верасько шунды огазеяськонлэн тӧроез Ольга Тронина сярысь. Со ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Ивор интернетэ куштэмын. Кин ӧз лыдӟы на, лыдӟе, тунсыко. Уг малпаськы, Ольга быдэсак усьтӥськиз, шараяськиз, уг тодӥськы, кыӵе кыл татчы тупагес, но мае вераны луэ вал, вераз. Малпасько, кемалась кулэ ни вал. Шара вераськыны мукет мугъёс но вань, кылсярысь, Пичи Учыпи. Нырысь тодады вайытом: Пичи Учыпи — нылпи кырӟанъя вожвылъяськон. Со одӥг пол ортчиз ни, ӵапак ӵуказе кыкетӥзэ радъямын луоз. Малпанэз туж мур пуштросо: нылпиослы удмурт кырӟан гожъясьёслы юрттон но покчи кырӟасьёсты шараян. Ужрадлэн йылпумъянэз — устоосыныз кырӟанъёсын диск поттон. Но вераны капчи ке, быдэстыны секытгес ик. Татын уго куинь ас понназы улӥсь дуннеос огазеяськыны кулэ: удмурт кылын покчи кырӟасьёс, крезьгурчиос но нылпи кылбурчиос. Нимысьтыз ялэмын на ӵошатскон, та вот Пичи Учыпи конкурсын ик пиналъёс сяна пырисько на самой умой нылпи кырӟанлы крезьгур, кылбур но аранжировка шуиськомы ведь. И вот со уже, малпасько, тоже кызьы ке но стимулировать кароз со адямиосты, кин крезьгуръёс бордын, кырӟанъёс бордын ужа, мед соос гожъялозы. Но та но валтӥсь сюлэмшугъяськон ӧвӧл, золгес шугъяськытэ мукетыз: чик но кулэ ӧвӧл кадь ваньмыз та удмурт анай-атайёслы. Удмурт калык, кудӥз вордэ аслэсьтыз удмурт пиналъёслы, соослы неинтересно со. Соин мон паймисько адямиослы, кудъёсыз сыӵе гань-гань со шоры учко. Асьсэос ик верало сэре, как кытчы ке асьсэлы кулэ ке. Вот милемлы соиз но кулэ вал, таиз но кулэ вал шуса, ну, интересоватьське, лыктэ, юалляське. Нылпи садъёсын ке но кырӟалозы, шуэмын вал одӥгеныз ӧнерчиен та ужрад сярысь йылпумъянъёс лэсьтыку. Ма со туж умой, та пиналъёс будӥзы ке, вордӥськем нылпиоссылы покчи дыр кырӟанъёссэс быдэстозы дыр. Соку, оло, дорын быдэстоно репертуар йылоз, а то чилирик-чилирик ӟольгыри но эшшо одӥг пол чилирик-чилирик ӟольгыри. Озьы бере, та уж, ӟуч сямен вераса, долговременной ӵектос. Ужрад зэмзэ но туж умой, со, малпаськоно ке, туж бадӟым пайда вайыны кулэ. Но ужрадлы йылпумъянъёсъя радъясьёс туала удмурт нылпи кырӟанъёсын кыкетӥ компакт-дискез гожтыны кырӟанъёсты быръёзы. Нош мынам вераме потэ нырысетӥ диск сярысь но отчы сюрем одӥгез кырӟан сярысь. Уг вера кинлэн, возьыт луоз, малпасько, нош покчи кырӟась уродгес ик кырӟа ке но, янгыш ӧвӧл. Диске со блат шуон амалэн пыремын. Ярам, зэмзэ но умой кырӟасалыз ке. Но таяз учыре огъя парам ужлэн шӧмыз воштӥськиз. Жаль. Ижкарын ӵем гинэ уй клубъёс ворсаськыны кутскизы. Маин со герӟаськемын? Ижкар воштӥське пуштросэзъя. Тодмо, шоркарысь куд-ог бадӟым но тодмо уй клубъёс ворсаськозы. Мийым таӵе воштӥськонъёс сярысь элькун азьмурт малпанъёссэ вералляз. Александр Волков пусйиз: уй клубъёс азьтэм, ужасьтэм егитъёсты гинэ лӧпкытон вылысь ужало. Нош ужась адямилэн уй юмшанъёслы дырыз но, кужмыз но ӧвӧл, вераз азьмурт. Валамон, та клубъёс уродзэ вайыны быгато: юон, наркотикъёсты вӧлмытон. Со сярысь туж умой вера статистика. Но со лыдпусъёсын ӵош та юанлэн вань мукет палыз но. Сое Ижкарысь крезьгур удысысь ӧнерчиос пусъё. Уй клубъёс нырысь ик егитъёслэсь ваньмон дырзэс тунсыко, оло нош пайдаё но ортчытыны чакламын. Тодады вай удмурт позыръяськонъёсты, ӵемысь соос пӧртэм нимын пӧртэм пуштросо ортчылӥзы. Мукетыз юан: ваньзы-а валазы со пуштроссэ, но со мукетыз юан. Мон шудо адями, мон шудӥсько тӥледын, тӥ монэ шудӥды ке, тӥ но луоды шудо. Уй клубъёсын ӵош ышизы ке удмурт дискотекаос, узы шуя мукет проектъёс, кылсярысь, уз ни вордӥськы та дуннеын мукетыз Сайлент Ву гур, электроникъёс, Ваня Белослудцев. Удмуртская дискотека — это место, при помощи которого, за счёт которого сегодня, в общем-то, многие удмуртские современные культурные проекты появляются. Удмуртская дискотека — это целое предприятие, у которого есть свой бюджет, у которого есть своя выручка, у которого есть люди, которые работают на это мероприятие. И очень много из тех проектов сегодня, которые на слуху, они родились именно благодаря тому, что успешно работала удмуртская дискотека. Экспертъёслэн чакламъёссыя, туала уй клубъёс егитъёсты азьло сямен ик уг ни кыско, таосызлэн статистиказы ӧвӧл, лыдпусъёстэк осконо луо. Со экспертъёс шуо, азьло пе дискотекаосын выль тодматскон утчало вал ке, али ӵемгес со интернет пыр ортче. Шонерзэ вераса, мыным уй клубъёсын уг кельшы, мон малпасько, арлыдолы луыса дыр. Но котькыӵе мылкыдъёслы куашетыса шутэтскем но куд-ог дыръя потэ. Нош куд-ог дыръязы куштоно ке, кинлэн ке уй клубъёс улонзылэн ог люкетэз луэ. Малпасько, бырйыны луонлык одно ик кельтыны кулэ. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.